Sallu ala Nabi Muhammad. Amal yang baik
baik tidak diawali dengan ucapan hamdalah maka terputus. Setiap amal baik tidak diawali dengan hamdalah maka amal itu terputus sia-sia, tidak dapat dibawa menjadi bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita awali segala amal dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Sekelompok orang berkumpul, mereka bubar tanpa zikir dan sholawat, maka sama halnya mereka meninggalkan busuknya bangkai. Kita tidak ingin majlis kita menjadi majlis yang bangkai yang busuk, maka kita bersalawat kepada Rasulullah SAW dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Maka di momen yang penuh barakah ini, yang pertama, mari terlebih dahulu kita nata niat kita semuanya. Jangan sampai kita jauh-jauh datang ke tempat ini memiliki niat yang tidak baik. Sebagaimana al-mafrullah sahibul khol yang kita kholi pada hari ini, guru kita Kiai Haji Abdul Rahim bin Ahmad Syarili, beliau pernah menyampaikan bahwa beliau dituntun langsung oleh Rasulullah SAW ketika niat untuk membaca sholawat. Maka jangan sampai membaca sholawat karena mengharapkan kemudahan dan kelancaran urusan duniawi, tapi beliau menyampaikan karena urusan duniawi akan mengikuti dengan sendirinya ketika baca sholawat. Maka beliau menyampaikan 3 niat mengikuti menghadiri majlis maulid, majlis sholawat dimanapun. Yang boleh hanya 3 niat. Yang pertama, niatkan untuk mengharap ridha Allah, dan yang kedua, niatkan untuk mengharap syafaat Rasulullah, dan yang ketiga, niatkan untuk birrul walidain, bakti kepada kedua orang tua. Niatkan untuk menyenangkan orang tua kita. Karena perlu saya sampaikan bahwa Gus Rahim, muassis Riyadul Jannah ini, mendirikan majlis ini hanya untuk Nabi Muhammad, bukan untuk berbangga-bangga atau sombong, bukan pula untuk dimuliakan. Maka kewajiban kita sebagai santri, sebagai murid, mari kita jaga warisan beliau. Ajak anak, istri, tetangga, saudara untuk hadir dalam hidangan Rasulullah yang sudah disiapkan oleh guru kita Gus Rahim yang bernama Riyadul Jannah. Riyadul Jannah. Jadikan majlis maulid wa ta'lim Riyadul Jannah ini sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kita kepada Rasulullah SAW. Maka dalam kesempatan yang mulia ini, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi ini kita dapat berkumpul bersama. Yang pertama dalam rangka silaturahim. Semoga silaturahim kita di pagi hari ini menjadikan silaturahim yang makbulah, silaturahim yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah sudah menjanjikan apabila silaturahim ini diterima oleh Allah, maka Allah menjanjikan yang pertama ditambahi umur yang barokah, yang kedua ditambahi rizki yang barokah. Semoga segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semoga dengan adanya silaturahim ini dapat mempererat tali persaudaraan kita, kekeluargaan kita, dan mari kita saling memaafkan satu dengan yang lain. Jangan saling benci, jangan saling marah, jangan saling buruk sangka, jangan saling bertolak belakang. Mari di pagi hari ini kita bukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya kepada siapapun. Manusia tempatnya salah dan dosa, tidak ada yang sempurna. Maafkan kesalahan orang lain, tutup aibnya dan lupakan. Tujuan kita hidup untuk beribadah dan mengingat Allah, bukan mengingat kesalahan orang lain. Apabila ada yang memaki kita, jangan memaki balik. Bersabarlah,
1963, bertepatan dengan meletusnya Gunung Agung di Pulau Bali. Beliau lahir di Kota Batu, Malang, dari pasangan Romo Ki Haji Ahmad Syadili dari tanah Pasundan, Tasikmalaya, Jawa Barat, dan Ibu Nyai Romlah yang berasal dari Ngebruk, Kabupaten Malang. Dan guru beliau yang utama adalah Romo Ki Haji Ahmad Syadili, ayahanda beliau sendiri. Dan juga ada guru-guru beliau juga. Yang pertama Mbah Ki Haji Arwani atau Mbah Arwani Kudus, Jawa Tengah. Dan yang kedua Ki Haji Abdul Hamid Pasuruan. Dan yang ketiga Syekh Said bin Dahdah, Surabaya. Dan selanjutnya guru beliau adalah Ki Haji Mahrus Ali Nirboyo, Kota Kediri. Dan selanjutnya guru beliau Ki Haji Fakih, Pondok Pesantren Langitan, Lamongan. Dan juga banyak ulama-ulama besar lainnya yang menjadi guru beliau. Dan tepat pada tanggal 9 Dzulhijjah, pas bertepatan hari Arafah, Allah telah memanggil beliau saat jamaah haji sedang wukuf di padang Arafah. Kita yakin dan kami yakin beliau bersama Rasulullah. Beliau bersama Rasulullah. Beliau bersama Rasulullah. Jadi detik-detik sebelum beliau meninggal dunia, tidak ada pesan-pesan, tidak ada wasiat-wasiat. Hanya satu yang saya ingat dari ucapan beliau, dari mulut beliau. Ketika itu beliau ada di rumah sakit. Jadi pas tahun 2014 bulan Oktober bertepatan dengan bulan Dzulhijjah, ketika semua orang lagi melaksanakan ibadah haji di padang Arafah, lah beliau itu di ICU di rumah sakit. Dan terakhir yang saya dengar dari ucapan beliau, dari murid beliau setelah itu memakai oksigen hanya satu: tolong sampaikan kepada jamaah, tolong jamaah Riyadul Jannah jangan pisah dengan Riyadul Jannah. Itu saja yang saya ingat. Beliau sampai-sampai meneteskan air mata, sampai terdesak-desak gitu. Saya saking tidak kuatnya, sampai beliau bercucuran air mata di badan beliau, hanya memberikan pesan itu saja: tolong sampaikan, jangan pisah dengan Riyadul Jannah, jangan pisah dengan Riyadul Jannah, jangan pisah dengan Riyadul Jannah. Maka di kesempatan yang mulia ini, dalam acara hal ini, sebagaimana disampaikan oleh beliau tadi, saya mohon kepada semua, terkhusus jamaah Riyadul Jannah, jangan lepas atau jangan kita pisah dengan safinah ini, jangan pisah dengan perahu keselamatan ini, jangan sampai kita lompat yang nantinya kita akan tenggelam. Tanamkan hal ini terkhusus kepada keluarga besar Riyadul Jannah. Jangan ada kata-kata malas, jangan bosan dan ini dan itu. Kenapa kita kumpul di majlis ini? Tidak ada lain berkat guru kita Romo Yai. Kita kumpul di majlis ini tidak ada lain berkat Rasulullah SAW. Ini suatu kenikmatan yang besar yang harus kita jaga para hadirin. Jangan ada kepentingan. Niatkan billah wa fillah wa alallah. Niatkan semuanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dilihat Allah itu bukan jabatannya, yang dilihat Allah itu bukan pangkatnya, yang dilihat Allah itu bukan rizkinya, harta yang banyak, bukan. Yang dilihat Allah itu keikhlasan kita para hadirin. Misi yang mulia ini misi guru kita, ini misi Rasulullah SAW yang harus kita perjuangkan. Ya beginilah namanya berjuang, itu ada suka dan duka. Ini di majlis ini pasti ada masalahnya, pasti ada godaannya, pasti ada ujiannya.
seberat apapun ombak